saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩnaũkwatya ũendee kwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana atongoi ma ngalĩko ya ũlei, na mũno ma kyama kya DCP matongoew'e nĩ Cleopas Malala na Seneta John Methu nĩmamũsũngĩa President William Ruto ĩtina wa kũweta kana mayĩ na agenda mbĩanĩu sya kũnenga ene nthĩ, maithingĩlĩla agenda yoo namba ĩmwe na ya vata nĩ kũmũvetanga President Ruto ovisinĩ. Maineenea Limuru, kauntinĩ ya Kiambu, nĩmavũthĩĩsye ũkũlyo wa ũneenany'a ũla wendekethetw'e nĩ Raila Odinga, maiweta kana Ruto na Raila maĩle ĩta amũika ma Gen Z maneene namo, ĩndĩ ti atongoi ma ngalĩko ya ũlei. Kenya, hakuna agenda inaweza songa kama ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Lazima wewe kwanza uende, ndio tufikirie maneno ya maneno ingine. Kwa hivyo agenda yetu number one ni William Ruto must. Nataka mumwambie mpaka asikie. Agenda number one ni William Ruto must. Aende asiende? Lazima kwanza ufike kwenu Sugoi. Ukishafika Sugoi, tutapanga Kenya na itakuwa sawa sawa. William Ruto. Hii watu ambao unatesa, hii watu ambao unapiga, hii watu unaharibia biashara, hii watu unaita Wakikuyu ati ni wa kabila, hao ndio walikufanya wewe rais wa Jamhuri ya Kenya. Sisi ndio tulijenga serikali yako. Kasongo, William Ruto, usifikirie ati kuna mtu unatisha na askari. Usifikirie ati kuna mtu unatisha kwa kutushika. Wewe utatushika, tutaachiliwa. Tukishafika nje, tunasema William Ruto must go. Kwa sababu kazi ya kukufukuza is a national patriotic duty. Nimesikia ati William Ruto na Raila Odinga wanasema ati wanataka tukuwe na conversation, ati national conversation. Nyinyi mnataka kuongea na Ruto? Nyinyi mnataka kuongea na Raila? Sisi kama chama cha DCP tumesema ile condition ya mazungumzo ni ya kwamba wewe William Ruto, ukitaka kuongelesha Wakenya, wewe na Raila, sisi kama opposition, wale watu tutatuma kwa hiyo meza, mtu wa kwanza ni Rex Masai, yule ambaye uliua na bunduki pale. Mtu wa pili ni msichana Bridget Njoki, yule ambaye ulipiga risasi kama ako kwa nyumba yake. Wale Gen Z ambayo umeua, karibu 150 Gen Zs, endeni muongee nao kwanza, alafu mtuletee ripoti. Nyinyi mnaunga mkono hiyo? Sisi tunasema Raila na Ruto waongee kwanza na wale watu ambao walipiga risasi wakaaga, kwa sababu hao ndio wanajua walikuwa wanataka kukomboa Kenya namna gani. Kama hatuna plan, tunatangaza hapa Limuru, plan ya kwanza ni Gen Z kuchukua kura. Plan ya pili ni kutokelezea 2027. Plan ya tatu ni kufukuza wewe nyumbani, ndio utuondokee, sababu tumejua plan yako kuua watoto, plan yako kushika vijana, plan yako shoot to kill, plan yako shake leg, shoot leg, I don't know what. Yeye hana plan. Kia ati anasema tumpe plan kabla yeye hajatoka. Tunataka tumwambie kwamba plani yetu ni Wakenya ambao tutapatia, si yeye. Bishop wa kanisa wa AIC va nthĩ ya Kenya, Abraham Mulwa, nĩwendeka ete ũekeo kwa ene nthĩ ma ĩlembeta ya Ũkamba kumana na ũneeni wake wa mũthenyanĩ wa Wakyumwa kanisanĩ wa AIC Bomani. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa kyama kya KANU va ĩlembetanĩ ya Ũkamba, mũtumĩa Peter Thuva, nĩ kana atongoi ma ndĩni nĩmaĩlĩte kwĩveta maũndũnĩ ma kĩũteti na kũeka kwingĩĩsya ene nthĩ kũatĩĩa ngalĩko imwe sya kĩũteti. Nĩ kumana na ũneeni ũsu, vala ene nthĩ maendee na kũkĩlya mokũlyo na mawoni me kĩvathũkany'o, mayenda atongoi ma makanisa maiketĩkĩle kũlikwa siasanĩ na kũluluutĩkya aatĩĩi moo. Bishop huyo, tafadhali, itisha pole kwa Wakristo, maanake Wakristo walisikia uchungu kwa vile ulitamka hiyo maneno kusema unaweza kuwalaani sababu ya mtu fulani ukimtafutia kura ati 2027. Na vijana ambao wanaishi kwa hii ward, wengi wao Walichukua vipande na hawajawahi kwenda kuchukua hiyo vipande kutoka kwa chief au kwa huduma hapa Machakos. Na mimi nawahimiza hao vijana, maana yake wao wanataka mabadiliko. Ningependa kuuliza Bishop ambaye alizungumza hapa siku ya Jumapili. Hii alizungumza, yeye ni kiongozi wa kanisa. Na sijawahi duniani kusikia bishop au pope wa kanisa akilaani watu. Matamshi ambayo huyo bishop alizungumza sio mazungumzo ya mtu ambaye anaongoza kanisa. Kusema utalaania watu ati wakipinga mtu fulani, hapana. Hata kwa Mungu, hata yeye kwako ni makosa. Hata yeye Mungu anaweza kukulaani, kwa sababu wewe unazungumzia mtu ambaye watu hawamtaki. Na shetani akiingia kwa mtu, ni vigumu sana kumuondoa. Kwanza, kaa chini, soma Biblia. Mimi ni Mkristo. Si lazima nikuwe bishop, si lazima nikuwe father, lakini siwezi kumzungumza mazungumzo ambayo naweza sema, "Usipopigia fulani kura, nitakulaani." Tũisonga na mbee nĩ kana yu ĩkoani kũkonia wangangany'a wa mĩũnda ya Matuu Wendano ĩkambĩĩa kwĩthukĩĩw'a matukũ 15 mwei wa 10 mwaka ũũ, ĩtina wa ngalĩko syonthe sya ĩkoani yĩĩ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ kũkwatĩanĩa ĩũlũ wa mathĩna mũkũlĩ ala manavĩngĩĩsĩte ĩkoani ĩno na kũtuma ĩtambĩĩa kwĩthukĩĩw'a myei 8 kuma yathakw'a kotinĩ wa Milimani Disemba mwaka mũvĩtu. Ngalĩko ya ũsikata nĩ ovisi wa mũtwaĩsya wa makoani ma mwene nthĩ, na esilĩlw'a onthe atano ĩkoaninĩ yĩĩ nĩmeew'ana mbee wa mũsili wa makoani Mwandu Caroline Mugo mĩtalatala yonthe ĩla ĩkwendekana ĩkoani yĩĩ mevo mavalũa ma vata oyu me mbee wa koti kwĩkĩĩthya vathingwa kĩtumi kya ĩkoani yĩĩ kwĩkusya ĩngĩ. Esilĩlw'a onthe atano ĩkoaninĩ yĩĩ ala nĩ Stephen Ndambuki, Onesmus Moisio, Benedict Mutuku, Harrison Nzioki na Christopher Moindi masikatĩiwe mavĩtyo mbee wa 20 ma wangangany'a kwa kũtũmĩa nzĩa sya ũseleke kũtata kũmavena aĩmi na amemba ma mĩũnda ĩĩ ya Matuu Wendano itheka syoo vathũkanu na mĩao. Be ready for the pre-trial. Maybe what we can do, counsel, we can just fix the matter for hearing in the month of October. You'll have sufficient time to have done the photocopies of the documents from the IO. Yes, you can confirm. If the 15th of October is convenient for you. Very well, we'll have the hearing proceed on the 15th of October. The defense can make arrangements to make the photocopies of the documents from the investigating officer. Criminal case number E1179. Minista mũveani wa ũiiti na ũima wa mwĩĩ Aden Duale easya kana Akenya milioni 24.7 nĩmo maminĩte ĩyandĩkĩthya ungu wa walany'o ũmwe wa ũiiti wa SHA kũvikĩa ũmũnthĩ. Aineenea kaũntĩnĩ ya Nakuru kavindanĩ ka kũandĩkĩthw'a kwa ene nthĩ ungu wa walany'onĩ ũũ, Duale nĩwasya kana ũiiti wa kĩwango kya nthĩ nĩ mana sivitalĩnĩ syonthe sya level 1 nginya level 4 kwa ala me ungu wa SHA. CEO wa walany'o wa SHA, Mercy Mwangangi, nĩwasya kana ungu wa walany'o ũũ wa awau ma kanza metha matonya kũĩvĩwa ngalama ya ũiiti nĩ silikalĩ yĩnyiva nusu milioni. Six public facilities, but those we have found out are not really under the county, maybe health centers in Egerton University, health centers in our prisons or in our security agency. As of today, we have paid 43.9 billion from SHIF and 5.6 billion from PHC fund. And let me make it very clear, and I have told the governor and the leadership here, the primary health care fund is free. Kenyans should walk to any facility, be it public, private, faith-based, in level 2 to level 4. You walk in, you walk out, you are treated. The government of Kenya, under the leadership of President William Ruto, pays for it. In fact, we have just told the governor to put posters in all those facilities saying, "Enter and exit. you should not pay. And we are telling Kenya, the parliamentarians are here. They have budgeted 13 billion for that fund, capitation. So if any Kenyan is charged for primary health care, that is an offense, is a criminal offense, and Kenyans must report. Taifa Care, we want to ensure that every Kenyan can access health care without financial hardship. The integration of the Social Health Insurance Fund, the Primary Health Care Fund, and the Emergency Chronic and Critical Fund is reshaping the health financing landscape in our country because it is inclusive and because it is responsive. The Social Health Authority, which is very central to this transformation, has of today registered 24.7 million Kenyans. They have already enrolled that number. And out of these, over 6 million Kenyans have underwent through the mean testing, with an average contribution of 590. Commitment to make sure that healthcare is accessible, is equitable, and is affordable has come to pass. Do mama mboga, how do the people in the informal sector, how do they pay the annual premium if they don't have the money? We have said it, Lipa SHA Pole Pole initiative has brought affordability and flexibility. Cancer care, Kenyans are eligible to 550,000 Kenya shillings. That's a little bit over half a million Kenya shillings. And this package covers for all types of cancer. That is complete, and a patient has exhausted all the cycles that they require. They then are upgraded to the ECCIF fund, where we have an additional cover of 150K Kenya shillings. And so the cancer package under SHA is actually better and more comprehensive compared to that that was in NHIF. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kyaku itweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona ĩng'olo ĩng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana eka ko mwene kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya mbee matukũ 21 mwei wa 7 twĩ Kibwezi kũthengeanĩa na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 22 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House kũthengeanĩa na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ wa kelĩ ũsu matukũ 22 twĩ Kathonzweni Windy Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 23 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 24 twĩ Emali Bus Park nduka namba 69 ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 25 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 26 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twĩsyoka na mbee nĩ kana asyai na ene ianda ngalĩkonĩ ya kĩsomo nĩmathuthw'a kũkwata mbau kĩsomo kya CBE kĩla kĩ kĩeleelonĩ kya kwaĩlya inengo sya amanyĩw'a. Wĩtano ũũ waumw'a nĩ Benjamin Mũlinge, mwalimũ mũnene wa sukulu wa mũsingi wa Junior Secondary Tala Township, kĩlĩonĩ mbunge kya Matũngũlũ. Ũneeni wake ũyongelwa vinya nĩ mwalimũ Stella, vala maneena ĩvindanĩ ya kwĩyũmbanĩsya kũtwaa amanyĩw'a 80 nthĩnĩ wa kĩwango kya ĩũlũ vaa nthĩ ya Kenya, kana National Music Festival, masindanonĩ ala meũtwaĩwa kyumwanĩ kyũkĩte. Which is a good system compared with the 844, because CBC, we can nurture the talents of the children. In 844, there were some challenges. There were good pupils who were good in music, who were good in athletics, who were good in drama, but because they could not perform well in academic, they seemed to be failures. But with the CBC, all those talents are catered for. What we do is that we invest heavily in music. It's one of the areas that we are very interested in, an area that even our learners are very interested in. As you have seen from the performances from our learners, they are very enthusiastic about the performances, about the music. So we really give them the support. The trainers, we are also very committed. We make sure that we give our learners the maximum, because CBE is all about talents, and we are ready to nurture these talents and to give them the exposure that they need. They are 80 in a number who are proceeding to the national because of the talent that they have in music. So parents, we want to be all round so that the children who are talented in academic, they may be given the chance to have that talent, and then they go to good schools and perform very well. We've been having teams going for regionals. We had around 304 students who participated in regionals, and out of the 304, we managed to have 80 learners who are proceeding to nationals. We have two set pieces, we have two poems, and also we have a dance, and we also have another French solo verse. So we want to appreciate our administration because they've been so supportive and they've been so keen on giving our children and also us as the trainers the exposure that we need to make sure that we shine. And by the way, we are one of the school in this county that take a lot of learner in those festivals, because we have the categories in all the areas. Also, when we are going to national, we are very prepared for that. We know that we are going to win. Actually, it's not the first time we are going to national. We've never missed. Nthĩ ya Kenya nĩtwaĩsye syĩkalo na nthĩ ya Misri kana Egypt kũlũlũmĩĩlya wĩw'ano katĩkatĩ wa nthĩ ii na ingĩ kwaĩlya maũndũ ma kĩũtandĩthya. Minista maũndũnĩ ma nthĩ sya nza Musalia Mudavadi eweta kana nthĩ ya Kenya nĩyĩyumĩtye kũendeesya ngwatanĩo ila yĩthĩĩtwe vo katĩkatĩ wa nthĩ ya Kenya na nthĩ ya Misri, wĩw'ano ũla ũwetwa ta wĩ na myaka 62. Musalia eneena kĩĩ kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya kũtanĩa mũthenya wa nthĩ ĩĩ ya Egypt, kyathĩ kĩla kĩtwaiwe mũsyĩnĩ wa Ilovi. Kenya is honored to have Egypt as a friend and a strategic partner in the region. Our enduring ties span decades of close cooperation across the fields of trade and investment, education and technical training, health, agriculture and food security, tourism and culture, and people-to-people exchanges, among others. Regional front, Kenya and Egypt's active participation in regional frameworks such as the Common Market for Eastern and Southern Africa, COMESA, and the African Continental Free Trade Area reflect our commitment to advancing economic integration and boosting intra-African trade in alignment with the African Union's Agenda 2063. Kenya and Egypt remain steadfast in supporting multilateral efforts to promote peace and stability in conflict-affected regions such as Sudan, South Sudan, Somalia, Libya, and the Sahel. Through our active participation in the African Union and in close collaboration with the United Nations, we continue to champion African-led solutions to African challenges. Economic side, bilateral trade continued to rise with a steady 1.3% annual increase. Egypt ranks among Kenya's top trading partners and is the second largest importer of Kenyan tea. You know, in Egypt, we call tea kef. You cannot really wake up in the morning without having a cup of tea. So kef is, in English, would translate perhaps to mood. So you don't get into the mood for 100 millions in Egypt without having a cup of Kenyan tea in the morning. Imports from Kenya amount to almost 14% of the total exports of Kenyan tea. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kũtw'a kũsakũa kwĩloela vilingi wa maũvoo. Nĩkwendea ũsyaĩĩsya mwaĩlu wa ilungu ila syatalya vaa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba. Ĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩtawa Betty wa Mwanya.